Ya asegura el Chief PNP Director General Ronald Bato de la Rosa que ay resumí el PNP con di ila campaña contra droga ilegal. Ya menciona con este si de la Rosa durante el su mensaje na conmemoración de la ka-80 día de Zamboanga ayer. Según con de la Rosa, temporariamente sila descansa con di la campaña contra droga ilegal después el matanza del un coreano adentro mismo del campo Crame. Actualmente, talimpia pa según sila con el PNP desde el mga escalawag pulis que tamancha con el entero organización. Después, según el internal cleansing del PNP, el continúa sila otra vez con di la campaña contra illegal droga na entero país. Huwag po kayo mag-alala, after the internal cleansing, pag malinis na po, we will go back in the war on drugs. Dahil, alam po ninyo, kahit saan saan ako magpunta buong Pilipinas, yun ang reklamo ng mga local government chiefs, mga gobernador, mayor, barangay kapitan. Ang reklamo po nila, "Sir, bakit ninyo hininto yung PNP sa drugs?" Yung mga pusher noon na takot na, ngayon yumabang na naman uli. Lumabas na naman yung mga addict noon na nagtatago. Andyan na naman, nakakalat na naman dahil alam nila na hindi daw sila pagpakialaman ng pulis. At sige lang, hintay lang kayo. Darating ang panahon, babalik tayo dyan. Pero yaasegura si De La Rosa con el mga Zamboangueños y con el mga Filipino kay bien un poco lang el mga escalawag pulis na PNP y mas mucho pa syempre el mga bueno pulis. Kung konti lang po yun sila. Napakaliit po. Mas marami po kami. Ito nakatayo dito. Mga mababait ito at matitino na kapulisan. Hindi po ito mga kalawag. Mas marami po ang pulis na matino at pwede mag-alay ng kanyang buhay para sa ating bansa. Kukunti lang po yung pulis na nasisilaw sa pera, pulis na walang alam kundi kasindikatuhan, kukunti lang po yun sila. Kaya, walang, hintay lang kayo, malilinis natin talaga itong sa inyong tulong, of course. Según con De La Rosa, mientras temporariamente descansa el di la campaña contra droga ilegal, ta concentra según ahora el PNP con di la campaña contra illegal gambling y otro pa criminalidad. A mediante con este tapidis De La Rosa el suporta y cooperación del mga civilian na campaña contra criminalidad por causa kay concierne este del todo. Kapag nakita ng masasamang loob na nagkakaisa ang mamamayan, ang mga lingkod bayan at kapulisan laban sa krimen, magdadalawang isip sila na gumawa ng karahasan. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.